TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Masaa nĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 14 mwei wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na mũno ngalĩkonĩ ya kwaĩlya ũkwati, aiweta o na kũtw'ĩka maũndũ ti maĩlu ũndũ mavanĩĩe methĩwe mena myaka ĩlĩ na nusu kwĩanĩĩsya kyonthe mathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa mbaleve. Aineenea mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni, kyathĩnĩ kya kũsanga ilovia sya kũkĩlya aamwaitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩĩtheetye ngalama ya mĩkalĩle kwa kĩwango kĩnene, vaa ainengane ngelekany'o ya thooa wa mũtu, ũla ũkwasya nĩmekwĩkĩa kĩthito nginya ũvike silingi 100 kwa kilo 2. Tumepiga hatua kidogo mambo ya kujaribu kuimarisha uchumi na kupunguzia mwananchi gharama ya maisha. Hata kama hatujafikisha uchumi mahali tungetaka ifike, tumepata mafanikio kidogo, na ile ambayo imebaki, tuko bado na miaka 2 na nusu ya kukamilisha hiyo kazi, ili tutimize mambo yote ambayo tuliahidi tutayafanya kati ya mwaka wa 2022 na 2027. Mnajua ya kwamba siku ile mlipiga kura, mambo ya uchumi ilikuwa imeharibika kwa sababu ya ugonjwa ya corona. Corona ya 2020 na 2021 ilisababisha uchumi wetu ukaharibika kwa njia kubwa sana. Ndio unaona siku ile tulikuwa tunapiga kura tukichagua viongozi, unga kilo 2 ilikuwa imefika 250 shillings, 2 kilos ya unga ya ugali. Petroli ilikuwa imefika shilingi 217 kwa lita 1. Petroli ikiwa juu, mwananchi anaumia. Si ni kweli? Kwa sababu nauli zitaongezeka huko mashinani. Bei ya unga ikiwa juu, mwananchi anaumia, kwa sababu familia nyingi zinategemea hii unga ili wapate chakula jioni katika familia. Vile vile sukari kilo 2 ilikuwa imefika shilingi 217, sorry, shilingi 520 kwa kilo 2, 520 shillings kilo 2 ya sukari. Hakuna siku ingine katika Kenya maisha ilikuwa ghali kama mahali tulijipata 2022. Na ndio uliona kulikuwa na maandamano kila mahali Kenya mzima, hata hapa Wote, hata kule Emali. Unakumbuka wakati wananchi walikuwa wanavalia sufuria kwa kichwa wakisema, "Punguzeni bei ya unga, punguzeni bei ya sukari, punguzeni gharama ya maisha"? Sasa nataka niwaambie, katika miaka 2 na nusu imepita, tumejaribu kiasi. Mahali tulikuta bei ya unga sio mahali iko saa hii. Ile ilikuwa 250 kilo 2, imefika 164, 165 hapo. Lakini bado tunang'ang'ana nao kupunguza hata zaidi, ndio ifike shilingi 100 kilo 2 ya unga. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mule, nĩwakosoa ĩtambya ya ndongoi kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ala maendee ũnyaĩĩkya ilovia ila ite nthĩnĩ wa budget ya Kenya. Mule aineenea kũya Kakũyũnĩ ka Ngundo, aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyonanĩtye kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na Akamba mayĩsa kũkengwa kana kũlulutĩkw'a kũlika silikalĩnĩ mateũkwata mĩlati ya vata ta isio ila ingĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana ona President William Ruto anyaĩĩkya ilovia nde na kĩtumi ona kĩmwe kya kũsyoka kĩvĩlanĩ, na ene nthĩ ma Kenya maĩle kũendeea kwĩyũmbany'a kũsakũa silikalĩ ĩngĩ mwakanĩ wa 2027. Imewekwa kwa what we are calling zero based budget. Nataka niulize wenzangu tukiwa hapa kwa hii mazishi. Naona wabunge wamewekwa kwa chopa. Wengine wamewekwa kwa magari. Wakimangamanga Kenya wakisema wanafanya empowerment. Wakifika mahali wanafanya empowerment, wanatoa milioni 3 za rais, milioni 2 za makamu wa rais, na wanatoa ile walikuwa wamepewa na rais. Hawatoi yao. Wanatoa ile ilikuwa ya rais, makamu wa rais, na wanatoa. Lakini kizungumkuti iko hapa kwa Wakenya. Kuna mahali hao wakienda, wanapeleka pikipiki, wanapeleka posho mill, wanapeleka matatu, zinapewa vikundi. Lakini wakikuja huku kwetu Ukambani, kwa sababu wanatudharau, wanakuja na kikapu ya kuweka hiyo pesa wamebeba, na wakimaliza wanabeba hiyo kikapu, tunaachwa bila. Kwa hivyo, hii mchezo tunaionea mbali. Na ninasema hivi, nyinyi mmangamange, muache, msiache, sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Riggy G na Matiang'i na wale wengine, tukiwa tayari kukomboa Kenya katika minyororo ya mkoloni mamboleo anaitwa William Ruto. Hatuelewaneni? Kukomboa nchi si rahisi. Na Mheshimiwa Ruto, nataka kuambie, toa yote tukule. Lakini 2027, sisi Wakenya milioni 52 hatuwezi kukupatia two term, you will be a one term president. Wewe mzazi uko hapa, mama uko hapa, tafadhali hakikisha mtoto wako amechukua kitambulisho, na wakati ikifika ya kuregister kama mpiga kura, aregister kama mpiga kura, kwa sababu hao watoto wetu wa Gen Z wakuwe na njia ya kutumia kitambulisho na demokrasia yao ya kupeleka Kasongo nyumbani asubuhi na mapema. Tũisyoka kũya Wote, tume kwa mũyumbe Matũngũlũ wa Matũngũlũ, tũthi kwa mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya. Nĩwavũthĩĩsya vanene ngwatanĩo ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Aiweta Gachagua analilikanile Akamba avetwa kĩvĩlanĩ na kwambĩĩa kũmeta cousins, na yĩla waĩ kĩvĩlanĩ nĩwavũthĩtye mbaĩ ĩno. Aineenea Wote kauntinĩ ya Makueni kyathĩnĩ kya mũvũthi kwa makundi ma amwaitũ na kĩla kyatongoew'a nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. Kawaya ĩngĩ nĩwenda Akamba mevathane vyũ na kĩla ũkũweta ta siasa sya ũkoloni sya vomwe na vayetwa va ayenda atongoi Ũkamba mathũkũme na silikalĩ ĩla yĩ vo mose maendeeo. Msikubali jamaa ambaye juzi amekuwa kwa kiti ya deputy president, hajatufanyia chochote, alitembea huku akitusi Wakamba, akasema Wakamba hawana shares, akasema Wakamba hawafai, kura yetu ni kidogo, akauliza 1.5 votes itapeleka Wakamba wapi, akaongea matope, akasema tusipewe mabarabara, akasema tusipewe maji, tusipewe mahospitali. Na wakati juzi amefukuzwa, sasa naona anasema ati sisi ni cousins. Wewe hukujua tulikuwa cousins wakati wewe ulikuwa kwa kiti. Sasa wewe ndio unajua. Na nasikia ati anasema mzuie rais kuingia huku, ati rais akija hapa apigiwe makelele, sijui rais akija hapa sijui aongane ndio aongeleshe watu. Hiyo mtakubali? Hiyo mtakubali? Semeni tumekataa. Tumekataa. Tumekataa suti kombo. Tumekataa suti kombo. Akamba ma Makueni nenda mwasya ĩ. Yu aitwĩwa ĩ. Aĩ yu tweteele-ĩ, tũikaya silikalĩ, no twamba ũye, na ĩsu ĩngĩ oyooka, ndĩkatwĩthĩa o kĩndũnĩ. Nĩmwĩtĩkĩla vo mwavayetwa? Mũndũ amwĩa vo mwavayetwa nake maũndũ make mololoie. Kyo mũkwona ve andũ mololoiwe maũndũ, na memwĩa vo mwavayeta, mũndũ ena kĩw'ũ kya ndasani, mũndũ ena kafia kake ka wĩoo, na imwĩa vo mwavayetwa, nake wololoiwe maũndũ. Ve ngewa ĩngĩ ngwĩw'a yĩewa kũũ, na Makũũenĩ nĩenda mwĩvetangane na ndeto ĩsu nũndũ nĩ mbingĩ kũũ yĩetawa kũũ Makũũenĩ. Kũya kwitũ mwalaĩ twakolile, ndaumiwe mĩnyololonĩ ĩsu ya ũkoloni. Watongoi kũka ũmwĩa aĩ yu, aĩ twĩ ngya ng'endu, aĩ Akamba twĩ ngya ng'endu. Mũndũ ayũka na ndeke, te twooka ayo, na mũndũ ayũngama vaa, aimwĩa asyai twĩ ngya ng'endu, asyai twĩ ngya ng'endu, ona ndĩasya asyai mwĩ ngya ng'endu, asyai twĩ ngya ng'endu ithyonthe, nake okaa ndeke, nake okaa ngalĩ nene. Ĩndĩ mũishangĩlĩa mũyasya Akamba twĩ ngya ng'endu, na ũmbano wathela, ngya ĩmwe ng'endu, imwe ng'endu, iilika ndekenĩ, iiũlũka ta kasũni, ngya ila ingĩ ng'endu, iilika Route 11, iinũka mũsyĩ, amwaitũ makamanya-ĩ, mũsee eya kĩ, eka kĩngĩ, nũndũ kĩngĩ kĩ vo. Aĩ tũyĩawa nduu yĩathawa yeelĩlĩka. Nduu ya kyaũ ko tũũmantha nduu? No nduu ĩkũmanthwa-ĩ, yaathwa mwaka wa mbee, yavĩtw'a, na ĩyĩlĩlĩkĩte, wĩsĩ kwĩlĩlĩka ĩkũkĩla ũu. Yaathwa mwaka wa kelĩ, aĩ maangi mwaka mũima, ũngĩ wa kelĩ, wa katatũ, myaka 17 nduu ĩyathwa ĩvĩtĩtw'e. Nduu ĩyo yĩna thĩna kana ĩ mũathi? Ũla wĩthĩĩtwe ayatha nduu nũndũ ethĩĩtwe e kana kaitũ-ĩ. Na kwa vaati Ngai atũnenga kana kangĩ, ethĩĩtwe e kana kaitũ-ĩ. Kamũkamba kamũthataka kaitũ-ĩ, na twakwata kamũkamba kakangĩ kaitwa Kindiki. Syana sitũ ilĩ, twamesya twĩlĩ, kamwe kaĩ deputy president, kangĩ yu nĩko kekalĩle-ĩ. Twĩamba ũya aka kana tweteela na aya? Tũyuma Wote, tũthi kũya Kitui. Nguthu ĩmwe ya amemba ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui nĩmenda atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ maeke kũthing'ĩĩsya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũlika silikalĩnĩ, nũndũ mena ũtonyi wa kwosa maendeeo ala meũweta me nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu. Aa maineena na ene nthĩ sokonĩ wa Ikanga Kyatune Kitui kya Ĩtheo nĩmavũthĩĩsya ũmbano wa Kenya Kwanza kũya Mũtomo kyumwanĩ kĩĩ, maiweta ene nthĩ mayaĩle ũtũmĩka nĩ ateti kwĩthusya mo ene kwĩsĩla walany'o ũsu wa empowerment, vala maweta ũkombo wa ũtũmĩka naĩ nĩ ateti ũkathela Kalonzo oosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. Na maingĩ, na me o kũu vandũ va matetee syĩndũ, na nyie kwakya Kalonzo naũke. Imaanisya vo mena ũweso wa kũtetee syĩndũ. Na wethĩa me na wai, mayume ku maũke matongoesye Kalonzo, atwony'e vala ve syĩndũ, tũtukose syĩndũ, tũthũkũme andũ a maitũ. Kana mwasya nini? Tamu nĩ ĩmwe ya Kasongo. Nĩ ĩmwe. Na enda ya kelĩ. Enda ya kelĩ. Asyoke class one. Athi sukulu ake kata. Kana nĩ mũndũ wa prison. Athi asavu tamu ya kelĩ va. Inyi mwajara Ikanga. Mwajara. Maisha andũ mende yu, mũndũ ũthwa kwa mwongela ka kelĩ. Mũsũvĩe kyama kya Wiper. Kĩla kĩkatumya ũkombonĩ kũu, ve andũ angĩ makyaa ũũ kyama ti kyama. Nthĩ ĩno Kenya ti kyama kya KANU, wĩthĩe oyu twĩkalĩte ungu wa mũkoloni. Nũkwelewa? Andũ ala makwenda ũta mbaĩ metĩlaa kũndũ makwatye kyama kĩĩ kyo kĩĩngwĩa. Asu nĩ andũ ala makwenda ũthokya mbaĩ. Mũkona andũ mothyũka kũu, motwe anga kayelo, kayelo kami. Namo mathi kũya kwoo, methi ũnengane kivikivi, monengane ithii, monengane ngalĩ, na moka kũu kwitũ, monenge ikundi ngili mbau. Nĩmũkwĩtĩkĩla kĩndũ kĩu maitũ? Nĩmwaleana nakyo? Ithyĩ twenda kwasya ta Akamba, nĩtwasyaie ngũmbaũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ũnengetwe manelĩ, na ndwĩ na mũnyũ, na ndwĩ na sukalĩ, o na isukuma ũkasyokeleela nĩ kenda wendi power brick yeye. Eh? Kwoou nĩ ũvũngũ, na nĩ ũvũngũ, na nĩ ũvũngũ. Silikalĩ ya Kasongo nĩ ya ũvũngũ. Nĩ sawasawa, silikalĩ nĩkũtavya atĩĩ, na nĩame nĩkũlya ala athũkũmi ma silikalĩ, national government mwĩ vaa, mumeke, nũndũ no nginya tũtavye andũ maitũ ũkweli. Na ũkweli wa mbee, andũ meombanw'a, makũngana vu nginya kĩoko, nginya wĩoo, mbesa iisangwa, ikwĩkĩwa kyondonĩ, na siũtũngwa State House. Ĩsu nĩyo ĩtawa empowerment. Kwa sisi maneno ya empowerment tumeikataa. Tunonie kwoo manaendie matwaa syĩndũ ila syĩtethya iveti na mayuthi, mamanenge kivikivi na vamwe naetewe silingi 200. Kwoou nyie nĩmũkũlya atĩĩ, Akamba maitũ, silaha ĩla tũtonya kwĩthĩwa nayo, wose kĩvandĩ, na IEBC yamina kwĩkanw'a ndũkwĩkanw'a, ũthi wose kura. Ndatĩka 15 syatilĩka ĩtina wa saa 7 sya mũthenya. Ndũkathi vaasa, nĩ na maũvoo angĩ kwĩtha ndikũete ĩtina wa ũthyũmũo mũkuvĩ. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wa thanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa King'uutĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 12 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 13 twĩ Wote katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani. Nĩ simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Good afternoon, Governor and team. My name Chair, my name is Ambrose Ma. And good afternoon. Chairman, characteristically from Bungoma, my name is Edwin Sifuna, Senator of Planning. So can we adopt it as amended? Is that a declaration of conflict of the agenda as amended? Thank you, Senator Ogwa. Chair is second. Order, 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 members. I believe in devolution and I know. Chair and honorable members, I'm Dr. Jackson Tung. Yes, Chair, we invite the county assembly of Bungoma. Good morning, Chair. The only biggest challenge that we have as a Senate, and this is with governors, is that, in fact, where I sit as the deputy minority leader, I'm getting feelers that it is very possible that the governors have already gone to a house in the hill and struck a deal on the amount of money that counties should be given. Speaker, talk to your colleagues that this money that we send to counties does not belong to governors. This money belongs to people in the counties. And the Senate is committed to devolving as much money to the counties as possible. We are stuck at, as we are saying, 465 billion without additional allocations. So that if we get additional allocations into it, then we're talking about 500 billion and something. That can only benefit